Que tú tienes que me tiene enviciado. Ay, mamacita fantastic. Tú eres mi loba, loba, bomba. Anos, di parti di Elite Empire Events, ta premira cu esaki lo bay bira un otro evento na nivel internacional hopi exitoso. Nos ta sumamente contento cu nos por a caba di anuncia e dos artistanan internacional cu lo bay tey na e Heatwave Concert dia 20 di december 2025 na Harbor Arena Aruba. E edad pa cu e evento aki ta bira 16 plus, dus hobennan menor di edad entre 16 y 17 aña mester ta acompaña un mayor responsabel y tambe presenta ID. Pa cu ticket sales, nos tin general tickets, nos tambe tin VIP standing y tambe nos VIP tables, manera cu nos sa hasi pa nos eventonan. Na general y VIP standing, nos ta na round 1 al momento, nos ta mas o menos un 80% sold out caba. E prijs di general ta 85 florin y nos VIP standing price al momento ta 200 florin. E ticket outlets nan pa e dos tipo di tickets nan aki ta riba p.away, eliteempire.events y tambe nos tin dos locations fisico, cu ta Tilted Aruba y Jardin Salty Local. Pa VIP tables, nos tambe tin cuatro area: Platinum Lounge, nos tambe tin un Golden Area, nos tambe tin un Silver Area y nos tambe tin un Bronze Area. Pa mas informacion tocante di VIP tables y tambe pa reserva, bo por manda nos un mensahe libremente na WhatsApp na 569-3005 of bay riba Elite Empire Entertainment, nos tambe tin gelinkt cu nos pagina oficial. Simplemente bisa e un evento cu bo no por faya. Di con e dos artistanan ta sumamente spera y nan ta biniendo cu hopi, pero hopi energia pa duna un bon show aki na Aruba. Te wak no keda cas, wak bin concierto, paso esaki algo no ke faya. Nan ta biniendo cu candela, tocante Ryan Castro ta biniendo cu full su tema di Corsou y tocante Rich tambe, e tambe ta biniendo cu yen cantica nobo y tambe full un show super espectacular pa e pueblo di Aruba. Stop di talaga, tu rende usami, mira que tiki te ayuda mi.